Bonjour, Lincoln BM. Bonjour, Guinon Koya Guinon, Thierry Maxime, Valentin Ivancha Bonasiara, Claire Jeannette Mayanga, bonsoir, madame. Léa Leganzi, bonsoir. Dango, bonsoir. Joker El Salam, mon fils, bonsoir et bienvenue. Beninga Dingakutu, bonsoir. Mon beau-frère, Omer de toi, bonsoir. Centrafricaine, Centrafricain. Ngbonga 8 na ndambo alingbi awe. Mbi mu na ala rendez-vous na yanga ti kota ndapre so, mbi tene na 20h30, heure de Bangui. Fade mbi ga ti tene na ala tënë na ndö ti professeur Faustin Archange Touadéra, so lo yeke président démocratiquement élu après Ange Félix Patassé na République centrafricaine. Tënë so ayeke mbeni kota réflexion so mbi gbo li ti mbi daa si mbi su na mbeti laso na ndapre so. Donc, patara so mbi ga ti pika na ala laso so ayeke na ndö ti cours pepe. Abaa cours magistral pepe. Abaa enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale pepe. Parce que ambeni azo alondo yo ti tirer conclusion na ndö ti alivre audiovisuel direct ti mbi so mbi yeke sara. Tome 1 ni, iri ni afade Nous avons détruit ce pays. Tome 2 ni laa e londo titene e sara na semaine so ahon so. Tome 1 lani ahunzi awe. E sara travaux dirigés ni kue ahunzi awe. Gi aquestion na ambeni aye so azo ama ya ni mbirimbiri ape laa ayeke hunda mbi. Ayeke na 13 chapitres so e sara, ayeke na ndö ti page Facebook ti mbi, et puis ayeke na ndö ti YouTube. Azo ayeke baa ni mingi. E gue jusqu'à na 30 vues, 30 000 vues, pardon. So azo ayeke ngba ti diko ti ndö ti YouTube, ayeke kota succès. Azo ayeke diko. Be ti mbi ayeke na ngia so mingi ti ajeunesse, le ti ala akomanse ti hon na ndö ti gouvernance ti kodro ti e awe. Mais mbi laa ande mbi yeke ga candidat titene mbi conduire nouvel ordre centrafricain so pepe. Ayeke afini génération. Ayeke ala so si le ti ala akpingba ande, ala yeke li gbani gbani na ya ti assemblée. Ambeni ayeke za iri ti ala ti ga gbia ti kodro. Ayeke ala so ande laa fade ala yeke mu kua ti nouvel ordre centrafricain so. Mbi laa mbi yeke promoteur ni, c'est vrai. Parce que na expérience so mbi yeke na ni, ça fait 15 ans, jour pour jour, mbi yeke ministre na ya ti kodro so. Mbi baa ye mingi. Ala baa comment tome 1 so mbi tene Nous avons détruit le pays agbu be ti ala. Parfois e gue ngbii jusqu'à 3000 vues en direct, 3500. Ça veut dire que a intéressé ala. Et puis mbi baa ala ngba encore titene ala baa ni. Tome 2 ayeke héritage du Forum de Bangui. E na ala e ngba titene e pika patara na ndö ni. Mbi ngba gi na chapitre 1 na ndö ti agriculture, ade ti hunzi ape. Mais live ti laso abaa ye oko na acours ti mbi so pepe. Live ti laso ayeke tënë ti zo wa laa e lingbi titene e mu lo titene lo ga président na 2021. Ambeni azo mingi atene ayeke zo so iri lo X, ambeni atene ayeke zo so iri lo ayeke Y, ambeni atene ayeke zo so lo yeke koli, lo yeke wali, ambeni ayeke tene ayeke chef ti parti ti ala. Azo mingi alondo ti fa azo so adoit titene aga président. L'heure ni angba mingi pepe. Mbi de ti baa mbeni jeune so lo yeke na charisme, lo yeke intellectuel, lo ne titene lo za candidature ti lo si e kue e peut ti mu poko ti lo titene lo amorcer début ti révolution so, mbi de ti baa ape. Mais tongana angba gi e, c'est-à-dire e so e gue fade na élection na 2015, 2016, e yeke 30 so. C'est vrai, afini azo ayeke na milieu ni. Oko, use, ota. Mais azo ni ane ape. Angba gi toujours a-e so e yeke na ndö ti kodro so depuis 1993. E laa e ngba encore so. Parce que azo so ague ande ti za candidature ti ala na 2020, fin ti année ti 2020 so, titene ala gue adegapa ti gango président ti 2021. Azo ti so lani ayeke candidat na 1993 angba daa. 93 ala échoué. 99 ala échoué. 2005 ala échoué. 2011 ala échoué. Même ye ti transition ala échoué. Si 2015 ala échoué. Ambeni so a échoué na 1993 si na 1999, ngangu ti ala ti gue élection ayeke ape, ala mu kodro na coup d'état. Coup d'état sanguinaire. Ambeni ayeke so ala yeke gbia ti kodro si ala échoué na 1992, 1993. Ala sara atentative de coup d'état sanglant na 2001. Ambeni akiri a essayé na 2002 ti sara coup d'état, afa azo mingi. Après awe ala sara coup d'état na aide ti ambeni akodro. Si fadeso ala ga titene ala mu mbata ti gbia titene ala na amolenge ti ala anika apeuple centrafricain. Histoire ti so mbi fa na ala na ya ti tome 1. Ala ma wala ala ma ape? Parce que mbi yeke témoin. Titene mbi tene na ala na élection ti 2020, 2021 so, titene e gue ti wara ande fini gbia na 30 mars 2021, acandidat ti élection ti 1993 ayeke daa. Et ayeke azo so ala yeke na anginza, kota nginza, milliard. So ayeke milliard ti mo, ti peuple. Ala mu alu na mbeni ndo. Ala yeke ku titene tongana élection aga awe, fade ala yeke vo conscience ti azo. Ala yeke li na aquartier ti vo conscience ti azo titene ala kiri na pouvoir encore. Si ala ga titene ala annuler ye so kue mbi na mo centrafricain depuis 2015 jusqu'à laso e leke. Mais mbi fa 2015, depuis 2014 so Madame Catherine Samba Panza amu ni, aleke mbi si asigi na mbeni kota gbuku titene gbuku so atene ayeke arecommandation ti Forum de Bangui, titene e suivre ni yeke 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 ngbii, e gue wara siriri, e wara stabilité awe. Si fadeso afini génération ti ahomme politique, homme et femme politique, fade aga mu kodro ni titene ala leke kodro ni. Ni laa na gbongo li ti mbi, tënë ti famille ape, tënë ti népotisme ape, tënë ti pouvoirisme ape. Mbi gbo li ti mbi, mbi baa, mbi sara analyse. Tongaso lakue mbi yeke sara analyse, ala yeke comprendre mbi ape. Mais après, l'heure so ala ga ti baa afilm ni, avidéo ni na ndö ti YouTube, vidéo ti 2005 so mbi yeke candidat, mbi zi tere ti mbi, vidéo ti so mbi sara na 2015, tënë ti so e na a-ambassadeur ti France na acommunauté internationale, mbi mu tënë mbi tene. Vidéo so asara tour du monde. Laso ala yeke mu mbi raison. Parce que e yeke na maîtrise ti kodro ti e ape. E wara mbeni président depuis temps ti Boganda ngbii jusqu'à na Samba Panza. Mbeni président so ado sese na acommunauté internationale ou na angbele amunzu poro, e wara ape. Ala so kue aga na ndö ti mbata ti gbia jusqu'à na Samba Panza, Catherine Samba Panza. Maboko ti puissance étrangère ayeke na pokoni. Puissance étrangère laa ayeke guider azo ni. Tongana mo ye ti sara ye so ambirimbiri ape, apuissance étrangère so aga abuba ndo, aga na rébellion ti kanga lege na kodro ti mo, titene kodro ti mo awara pasa titene a exploiter arichesse naturelle ti lo ape. Ni laa mbi tene, e yeke za ande gi a-e so 30. Et puis na ambeni afini ni so ake titene ala degapa na 2015. Si ala ga awe, ala yeke mingi. Mbi yeke de iri ti zo ge titene mbi sara na lo, mbi sara publicité ti azo ape. Azo so si ala yeke tono apotentiel candidat, asara ngia na nginza ti mu nginza na azo, ti sigi na amilliard, titene mbeni zo aga ti hunda ye tongaso amu 30 millions amu na lo, ti si na aéroport, ti sigi na gba ti nginza ti mu na artiste. A iri so atene achat ti conscience. Mais e gue e baa na niveau ti Cour constitutionnelle, Cour constitutionnelle a invalider dossier ti ambeni acandidat so. Na ambeni so ayeke angbere gbia, si dossier ti ala ayeke na lege ni ape, a invalider. Mais laso démocratie aga awe. Mungo kodro na coup d'état ahunzi ti lo awe. Mais toujours ambeni zo angba ti peleke ni ti sara. Donc, est-ce que e za encore gi angbele azo so ala ga na akota nginza so ala hunzi ti vo conscience ti azo, ti tambula na ya ti arrondissement so e yeke baa laso, na ya ti 6e arrondissement, na ya ti 7e arrondissement, ti gue ti handa azo atene azo, il faut ala gue ala enrôler tere ti ala ape? Hein? Ou ayeke handa ala, ague ayeke sara ambeti ti ngu, amu gba ti nginza amu na ala atene il faut ala gue asara mbeti ti ngu. Fade ague a enrôler ala titene ala voter gi e. So kue so ayeke achat ti conscience. Hein? Gba ti azo amu tere ti ala ti gue na bureau ti enrôlement na 6e arrondissement. Ambeni angangu amolenge ti kodro so, ala yeke na ndö ti a-institution ti kodro ti e, ala gue ti kanga lege na azo so. Ça veut dire que gingo ti mungo pouvoir na ngangu laa, même si ayeke na ya ti urne, ti corrompre azo, ti tene atënë kirikiri na azo, ti bi fou na li ti azo, ti bi tomboka na li ti azo. Ti tene non, enrôler tere ti mo ape. E ye titene e gue nga gi kekete, gi za ambeni azo ague gi kete awe. Asi na temps ni aga ti diko nombre ti acandidat ni, nombre ti a-électeur, nombre ni ayeke mingi ape. Asi 300 000 ape. Fade atene non, non, non. Comme azo aboycotter enrôlement ni awe, élection ni aduti daa ape. Fade e gue titene e sara mbeni transition ou e sara mbeni kota bongbi ti conférence nationale souveraine, et puis na consensus awe, fade e yeke désigner azo so ayeke du ande aprésident ni, azo so ayeke du ande azo ti baa dalezo ni, ti mbeni fini transition. Baa schéma ni laa. Mbi mu candidat oko, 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 oko ti baa ngangu ti lo na kua so lo peut ti sara si tongana lo ga président kekereke na 2021. Si mbi sara mbeti na ndapre so mbi tene na ala, mbi tene non. Na analyse ti mbi Ngouandjika, mbi pense que ayeke professeur Faustin Archange Touadéra, lo laa lo lingbi titene e kue e mu maboko. Tongana koli oko, tongana wali oko, tongana centrafricain oko, e mu maboko titene e mu na lo deuxième mandat na lege ti élection titene lo yeke encore na 5 ans. Titene nzoni kua so lo commencé ti sara depuis 2016, na le 30 mars 2016, ti respecter arésolution ti forum ti Bangui, ti za ngo a-institution na place oko oko, ti kiringo na siriri na ya ti kodro, ti lekengo armée ti e, titene asara si akando so airi atene aledger adisparaître, ti kiri na dignité ti centrafricain na place ni. Na ti so e yeke ma encore go ti ngombe ape. Hein? A-antibalaka ti Boy-Rabe ou ti Nord ayeke pika encore ngombe titene ala troubler quiétude ti azo so ayeke lango na ya ti quartier ti ala ape. Kousket ahunzi awe. 5 kilos akiri na ya ti République awe. Azo ti 5 kilos wala a-ita ti 5 kilos so atene ayeke ala autodéfense. Ala comprendre awe. Ala ye manipulation encore ape. Ala yeda na pokoni autorité ti État ali na ala kâ awe. Acommissariat acommence ti baa ndo kâ awe. Aturugu, apolice na azo ayeke fono nyamba. Azo fadeso ague ayeke ka akete kasa ti ala, akubi ti kasa ti ala na 5 kilos. Fango zo tongaso ti biri wala mbeni biri ayeke fâ azo, ayeke li na ya ti a-église ayeke fâ azo, ayeke li na ya ti amosquée ayeke fâ azo, ayeke fâ da. Ayeke encore ape. Zongo da ayeke ape. Même si abandit, azaragina angba ti sara kpale na ya ti kete kodro. Même si ambeni azo ti agroupe armé so aga tongana kobe ti yanga ti ala, ala yeke na ndö ti achantier ti diamant, ala yeke na ndö ti aplace ti alolo, ala ngba ti vo ngombe titene aga kobe ti yanga ti ala, mais adiminuer. So ayeke a-avancée so e baa laa. Autorité ti État acommence ti mu ndo partout. Apréfet, asous-préfet, asecrétaires généraux amu ya ti akete akodro kue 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 awe. Mbeni préfecture oko so amanqué préfet wala sous-préfet pepe. Acommence ti leke amarché, acommence ti leke ada ti apréfet, acommence ti leke ndo ti asous-préfet, acommence ti leke da ti asecrétaires généraux. Hein? Angba gi élection municipale so ande gbandagba afini azo so aga ti mu kodro ande, fade ala yeke sara élection municipale titene e wara amaire oko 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 kue. Aye so kue ayeke na préparation. Hein? Assemblée nationale asara kua, kua ti koli. A-élu de la nation so ayeke adéputé, ala yeke tiri na milieu ti ala kâ tënë ti votengo ndia. Tongana ndia ayeke na lege ni ape, ala mu ala gue ni na Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle afa indépendance ti lo, atene ayeke na lege ni laa ape. Gbia ti kodro ni laa ape, gbia ti kodro aye pokoni. Assemblée nationale so mo sara so, ni laa ape. Président ti Assemblée na élu du peuple aye pokoni na gbe ti Cour constitutionnelle. Mais azo so lani ala yeke na ndö ti kodro so, na apremier ministre ti ala kue ala yeke daa. Tongana mbeni ati tongaso, est-ce que président so lani ala yeke premier ministre ni so? Lo yeda ape. Lo yeke gi manière ngbii jusqu'à lo yeke forcer titene amodifier constitution ou aga na mbeni so a iri atene une loi constitutionnelle ti proroger ngo amandat. Ti ambeni so ala yeke apremier ministre ti akota gbia ti kodro. So tongana mbeni kota journaliste atene non, président, baa, mo violer constitution. Violer ngo constitution, constitution atono fille ti mo. Tongana mo violer constitution, comme si ayeke fille ti mo laa mo yeke violer. So ayeke signal fort laa. Ngonzo agbo président ni so. Mais amu zo so aza na kanga. Est-ce que aza lo na kanga so? Ajustice ti lani so, ala ti droit de l'homme na acour constitutionnelle ti lani, est-ce que ala zi yanga? Ala zi yanga ti tene tënë ape. Ala zi yanga ape. Ayeke menacer a-Assemblée nationale. Hein? Tongana ala ye ape, e yeke dissoudre assemblée. Mbeto ayeke bua adéputé tout. Hein? Tongana so ala sara gi coup d'état, abolir a-institution ti république tout. Mbeni zo atene tënë. Mais depuis 30 mars 2015, 2016, jusqu'à laso, ala ma mbeni tënë asigi na yanga ti président Faustin Archange Touadéra ti ke yanga ti Cour constitutionnelle. Hein? Même citoyen na gigi, chef de parti. Hein? Tongana ngangu molenge ti kodro so Bendunga. Hein? Bendunga, vrai démocrate. So lo gbo ngombe lakue ape. Lo tene même tënë titene lo gonda mbeni groupe armé ape. Tiri ti lo gi na yanga. Lo baa mbeni so président asara ayeke na lege ni ape. Mais azo kue aduti gi kpo awe. Mbeni zo na assemblée alondo azi yanga ti lo. Mbeni kota homme d'État alondo azi yanga. Angbe laa ancien premier ministre alondo azi yanga. Ala bata ti ala ni, baa mo tene gi joker titene asi na mbeni laa awe. Atene baa Faustin Archange Touadéra avioler constitution. Baa mo violer constitution awe, fade ague na haute cour de la justice titene azi mo na kua ni. Ala ku ti ala gi so. Mais Bendunga asaisir Cour constitutionnelle. État atokua avocat ti État. Bendunga amu avocat. Ague na gbe ti Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle amu raison na Bendunga. Gbia ti kodro a annuler décret ni. Voilà. Hein? Gbia ti kodro wa laa asara mardi so lakue? Gbia ti kodro wa asara mardi so lakue? Hein? Même so mbi laa mbi yeke ministre, mbi sigi na mbeni décret so gbia ti kodro so laa lo yeke na li ti mbi. Lo mu mbeni décret titene lo instituer gateway so lo laa lo ga ni na Centrafrique. Mais a-opérateur ake. A-opérateur atene non, ayeke décret liberticide. Ajournaliste kue alondo na ndö ni. Conseil d'État ague a annuler décret so. Est-ce que a rapporter décret ni? A rapporter décret ni ape. A rapporter décret ape. Au contraire, atene il faut e gue e sara encore mbeni loi titene a renforcer décret ni. Hein? E gue adéputé avoter loi, hein? So aga encore a renforcer décret ni so. Est-ce que a rabaisser gateway? Lo laa lo ngba ti sara kua jusqu'à laso so. Hein? Mais tongana ayeke temps ti laso laa, car tongana ala déposer plainte na Cour constitutionnelle ou na Conseil d'État, tënë ayeke ape. Parce que e yeke na mbeni président so lo kpe Nzapa. Faustin Archange Touadéra akpe Nzapa. Tongana lo kpe Nzapa, lo sara mbeto ti Nzapa, lo sara mbeto ti la loi, lo sara mbeto ti constitution. Parce que constitution ayeke apeuple laa asara référendum si avoté constitution, si Samba Panza apromulgué ni titene gbia ti kodro asara kua na ni. Tongana mo so mo kpe Nzapa, fade mo yeke kpe la loi so apeuple laa abongbi tere ti ala ngbii ti ala voté. Parce que tongana apeuple abongbi tere ti ala ngbii aga oko, go ti ala ayeke go ti Nzapa. Voix ti ala ayeke voix ti Nzapa. Mais Faustin Archange Touadéra ayeke zo. Lo peut aussi, lo yeke capable ti sara erreur. Mais tongana lo sara erreur, si azo abaa erreur ni, amu erreur ni, ague titene afâ lo ou titene atumba lo na kua ou titene agi mbeni prétexte titene asara coup d'état ape. Mécanisme ti lekengo erreur so ayeke daa. Ayeke gi ngbanga, ayeke gi justice. Amu erreur so ague na justice kâ. Justice atranché. Atene Touadéra mo yeke na faute. Touadéra atene oui, ni yeda na pokoni. Awe, e leke kodro gue na ni. Ayeke mara ti président so laa e ye. Président ti va-t-en-guerre ape. Lo signé accord de paix na a-ita ti e so ngonzo agbu ala si ala gbo ngombe. Mais accord de paix so aga na siriri na kodro ngangu. Accord de paix so laa asara si fadeso a-embargo akomanse ti diminuer kekete na ndö ti République centrafricaine. Accord de paix so laa asara si alege ti dengo buze ti e, wala lege ti hongo na 4e parallèle, wala lege ti gongo na Cameroun, na lege ti Fambele, Baoro, Bouar, Fambele, Fambele, Besson, ti gongo jusqu'à na Garamboulaye. Ayeke ndali ti accord so laa si abendo ti gigi abaa atene oui, gbia ti kodro na gouvernement ti lo aye siriri. Accord so aga na nzoni mingi na kodro. Mais azo ti kama kiti na azo so aye titene amu kodro na ngangu atene accord ni ayeke na lege ni ape, ou ayeke respecter accord ape. Mais gouvernement arespecter accord parfaitement. Hein? Ambeni agroupe armé, ambage ni so, ala respecter. Hein? Ambeni arespecter. Mais ambeni laa, li ti ala ayeke ngangu. Hein? Si ala respecter ape. Attention, mbi na mo, centrafricain. La loi ayeke daa awe parce que accord so aga tongana mbeni so ayeke la loi. Ala loi ayeke mingi so e yeke respecter ape. E yeke kpe na avoiture sans permis. Hein? E yeke louer da ti e, e yeke déclarer ni na fisc ape. Hein? E yeke mu azo ti kua so ayeke aboy wala sentinelle, e yeke déclarer ni ape. Hein? Est-ce que e yeke déclarer? Hein? Hein? E yeke respecter ape. Bible laa, Coran laa, est-ce que e yeke respecter a-10 commandements ti Bible? Atene mo gi wali ti zo pepe, mo ngba gi na wali ti mo mo oko. Mo fâ zo ape. Mais a-10 commandements so, numéro 1 ni ayeke ngangu ahon numéro 10 ape. Si numéro 8 ahon numéro 5 ape. Ayeke kue gi lege oko. Tongana mo nzi, atene tu ne voleras point. Tongana mo nzi, a comme si mo fâ zo awe. A comme si mo gi wali ti zo awe. C'est ça. Donc, e yeke a-humain. Hein? E yeke capable titene e sara erreur. Mais tongana mo sara erreur ni, il faut mo persévérer na ya ti erreur ni ape. Il faut mo ke. Mo tene oh, mo sara erreur ape, mo yeke suffisant en toi. Non. Donc, tongana mo sara erreur, fade ngbanga laa ayeke kiri mo na lege ni. Mo baa, depuis le 30 mars jusqu'à laso so ngu oku ni ague ti hunzi so. Mais justice aga ngangu awe. Gere ti justice akomanse ti li sese awe. Parce que exemple ni laa, président Touadéra aza Cour constitutionnelle, ayeke sara kua ti lo yamba, sans influence. Sans influence. Hein? Mais biri, e yeke mu banco na 100 millions na ya ni. E yeke mu na président ti Cour constitutionnelle. Ayeke vene. Hein? Biri, e yeke mu banco 100 millions na ya ni. E mu na président ti Haut Conseil de la Communication. Ayeke vene. Mu ka ti baa mbeni candidat so aga ti tene tënë na radio. Hein? Atene ayeke 15 minutes. Lo tene ti lo 15 minutes awe. Mais l'heure so ayeke président ni so lo laa lo yeke na pouvoir, ou ayeke azo ti lo laa ague ti tene tënë na radio, ala yeke tene tënë 30 minutes. Hein? Yanga ti Haut Conseil lani azi. Parce que banco ane ala déjà awe. Yanga ti ala azi ape. Hein? Yanga ti ala azi. Ayeke nommé gi adéputé. Amama ni o, ababa ni o, akoya ni o, asamba ni o, awali ni o. Kue aga député. Mbeni zo azi yanga ti lo. Azo so aga ti zi yanga ti ala, ayeke ala so ayeke tongana azigele. Hein? Ayeke ala so ayeke iri ala atene aNicolas Tiangaye. Hein? Ala ga ti ala ngombe ape. Ala ga zi yanga atene non, ayeke tongaso ape. Mais akanga yanga ti ala awe. Hein? Akanga yanga ti ala. Mbi tongana l'heure so Seleka aga mu kodro awe, amu tënë ti Seleka aza na li ti ala. Atene oui, ayeke dole, ayeke Ziguélé, oui, ayeke Tiangaye, oui, ayeke Mboli Ngumba, oui, ayeke zo. Ala laa ague amu aSeleka laa aga ni. Ala yeke na ngombe. Ziguélé ayeke na ngombe. Tiangaye ayeke na ngombe. Hein? Doubana ayeke na ngombe. Hein? Serge Bokassa ayeke na ngombe. Hein? Kapo ayeke na ngombe. Ngouandjika ayeke na ngombe. Non. Hein? Seleka aga ti lo ayeke révolution. Zo kue ahinga, e kue e pika maboko awe. Hein? Si e ni aga buba na lege awe. E ye encore titene azo so akiri aga na ndö ti kodro. Hein? Malgré avancée so na gbe ti gbia Faustin Archange Touadéra, e yeke baa na le ti e. E acentrafricain na acentrafricaine, e ye nyen? Ni laa mbi hunda na apeuple, mbi tene apeuple o, fade asi ande na temps ti campagne, fade adirection nationale ti campagne ti lo, hein, na azo ti MCU, hein, na azo ti comité de soutien ti lo, hein, fade ala iri mbi, tongana mbi yeke na milieu ti ala, fade e yeke dekapa, e yeke tene tënë na apeuple titene apeuple amu maboko na Touadéra titene kua so lo sara na ya ti ngu oku si ayeke pendere so, il faut lo sara encore tanga ti kua ni na ya ti ngu oku titene aturugu ti e so déjà ala komanse ti mu ya ti kete kodro awe. Il faut amu kete kodro kue, apolice, agendarme, a-eaux et forêts, adouanier, amu ndo kue. Akomanse ti leke agogoro. Akomanse ti tokua angangu amolenge ti kodro na étude ti tënë ti fango yaka. Parce que ala yeke ge mingi, e yeke na université ti yaka ge mingi. Abaa ambeni angangu ni na milieu ni. Et puis abaa ambeni ajuriste. Atokua ala titene ala gue na kodro ti a-Africain wala kodro ti amunzu poto ou na Amérique, na Chine, ala gue aspécialisé tere ti ala, hein, na kua ti uranium. Ala gue aspécialisé tere ti ala na kua ti diamant. Ala gue aspécialisé tere ti ala na kua ti pétrole, hein, na kua ti manganèse, na kua ti fer, na kua ti coltan. Hein, na ya ti ngu oku so aga so. Comme ala yeke déjà na amaîtrise awe, ambeni ayeke adocteur vétérinaire awe, ala besoin gue ti sara ngu oku ape. Hein? Ambeni ague asara 6 mois, ambeni ague asara 9 mois, ambeni ague asara 1 an, ambeni ague asara 2 ans, 3 ans. Hein? Ala so ayeke ga so ayeke créer asociété minière ti État so ala laa ayeke na ndö ni. Amu ajeune aza daa, ala laa ayeke na ndö ni. Hein? Ala so ala yeke manda a-aspect juridique ni, aspect juridique ti fango ayaka, aspect juridique ti kua ti eaux et forêts, aspect juridique ti uranium, aspect juridique ti pétrole. Hein? Ayeke tokua ambeni ajeune ni aussi ti gue ti sara kua ti environnement. Ti baa tënë ti environnement ni, il faut e yeke na aspécialiste ni so oko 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 oko. Hein? Comme e yeke na a-université ni ge pepe. Ge so e sara gi étude générale, hein? À part médecine, à part agriculture, à part ICRA so, tanga ti afilière so kue so e sara ge so ayeke gi ti gi agénéralité. Hein? Mais afa na ala mbeti pendere mingi. Fadeso na agénéralité so, ala déjà na master 1 awe so, atokua ala, il faut ala gue aga, atene ala yeke sara économie pétrolière. Hein? Tongaso, fade gbia ti kodro ni so e yeke soro lo lani ande, ayeke du ande Touadéra so, lo yeke ngangu zo ti ngangu mbeti. Lo yeke yeda na peko ti so parce que e laa e yeke mu na lo programme ni. E apeuple laa e yeke mu na lo programme ni na fini assemblée. E kue ayeke décider en étroite collaboration na institution républicaine tout. Hein? E ti décider mbeni so a iri a-institution républicaine tout. Hein? Titene e ma tere, surtout Assemblée nationale. E za tënë ti opposition, e za tënë ti majorité na moment ni so. E tene bon, voilà, baa azo tongaso e yeke tokua ala ndo so tongaso, azo tongaso e yeke tokua ala ndo so tongaso. E besoin ti sara relecture ti a-accord de défense ti 1960 wala accord de coopération so, e ye relecture ni ape. E annuler gi ni. Tongana assemblée aye ti annuler ape so, e yeke gue na gbia ti kodro ni, lo baa asara référendum, a annuler acontrat de dupe, acontrat à la con so angbere gbia ala signé titene apete kota ngoro na banco na ala, titene ala mu asisi ti diamant, asisi ti keke, aka uranium, amu apétrole, amu na ambeni azo so ahinga li ti e daa ape. Gi prospection, prospection, des années et des années. Ngbii aga ti si mbeni laa awe. Allez, ala mu ye ni so comme ala signé accord, ala ngba akata ala mbeni zo awe, ala hon. Non. Acontrat so kue e annuler ni, e ngba e nationaliser. Et puis so ni so, e peut ti sara gi na Touadéra. E peut ti sara gi na Touadéra titene e annuler ni. Parce que lo laa lo yeke premier président so lo do sese na amunzu poro. Ala gi manière ti lo ti fâ lo. Ala yeke gi manière titene asoudoyer amolenge ti kodro ti sara coup d'état na lo, hein? Ti fâ lo physiquement. Mais gloire à Dieu, lo sara kua ti lo na ya ti transparence. Lo hunzi mbeni lakue na Assemblée nationale ape. Lo hunzi mbeni lakue na Haute Cour de justice pepe. Lo hunzi mbeni lakue na Cour constitutionnelle ape. Lo hunzi mbeni lakue na Haut Conseil de la communication ape. Lo hunzi mbeni lakue na médiateur de la République pepe. Hein? De lundi jusqu'à samedi, lo yeke wara a-institution so une fois par semaine titene ala leke tënë ti kodro. Siriri aga na ya ti kodro awe awe. Hein? Ngbanga ti so azo ti 3R angba ti sara kua ti zaragina, kua ti fango zo kirikiri na ya ti kete kodro, si ala ga ti tene atene, bon, allez, il faut 3R amu ndo kâ awe, e gue na élection ape. 3R ni ayeke nyen? Hein? Amu amilitaire ti e atokua na peko ti ala. Hein? Amilitaire ti e ague anokpo ala awe. Anokpo ala. Hein? Anokpo ala, baa laso yanga ti ala bere awe. Biri ala tene ala sigi na ya ti accord. Ala sigi na accord. Mais laso ala tene ala ye ti kiri na ya ti accord. Hein? Parce que la peur a changé de camp. Parce que amolenge ti kodro ti e ado sese. Ambeni akui, ala kui sur le champ d'honneur. Hein? Afâ ala lâchement. Mais kuâ ti ala ayeke venger. E apeuple centrafricain, e yeke venger kuâ ti ala. Ala so akui so akui senge pepe. ASIDIKI na azo so asara angangu li so ayeke gbo ala. CPS akomanse ti sara kua awe. Cour pénale spéciale ayeke arrêter ala kue. Ayeke kua so président Touadéra laa asara. Mbi tene ge so parce que lo yeke petit frère ti mbi ou lo yeke famille ti mbi ape. Mbi yeke tene so parce que lo yeke président ti e, e vivre ye so lo yeke sara au présent. Ayeke histoire la e yeke tene ape. Acours so mbi yeke sara na ala, cours magistraux so, ayeke enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Mais tënë so mbi tene na ala laso, c'est ce que nous vivons, ce n'est pas de l'histoire. Mbi tene tënë ti présent. Nous parlons au présent. Hein? Nous parlons au présent, chers compatriotes. Ni laa, lo laa, lo yeke na ndö ti mbata ti gbia. Lo yeke ga président ande ti 2021 so, gi lo oko na milieu ti acandidat so kue so, lo yeke gi na un mandat ti sara. Tongana e soro lo so, lo yeke gi na un mandat. So ayeke na ya ti constitution. Lo peut ti changer constitution ape. Adéputé ti lo atara lani ti pusu yanga ni gi un jour so peuple ake. Angba kete soulèvement alondo awe. Adéputé ague titene amodifier yanga ni kete. Mbi tene adéputé so, c'est les élus de la nation. Ala ye ti modifier tënë ti prétexte ti Covid-19 titene aza mbeni 1 an daa, aza mbeni, voilà. Mais Cour constitutionnelle ake. Est-ce que président lo forcé? Donc so lani e baa na 2010, élection ya 2010 lani. Pourquoi e gue ni na 2011 ndali ti nyen? Élection ayeke na 1992 awe. Pourquoi e sara na 1993? Mbeni zo alondo azi yanga ti koro. Parce que la RCA, depuis le 30 mars, est devenue un état de droit. Grâce na professeur Faustin Archange Touadéra. Zo kue ahinga cursus ti lo. Hein? Lo sara école Mandaba, lo sara école Ndresse, lo wara CPE, lo gue na lycée des Rapides, lo na collègue ti lo ayeke Désiré Kolingba Bilal, hein? Asara école ngbii jusqu'à na classe ti première, première C, lo ga na lycée Boganda na terminale C, lo wara bac C, lo gue na kodro ti azo voko na Côte d'Ivoire, hein? Lo gue lo sara mathématique, hein? Ngbii lo ga, lo gue na France, na Lille, hein? Lo gue lo sara ngangu mathématique, lo ga fadeso lo yeke professeur na université, lo yeke inspecteur d'abord, après lo ga nyen, hein? Lo ga, voilà, doyen, vice-doyen, ngbii recteur, recteur de l'université. Lo yeke kota fonctionnaire. Lo yeke kete zo ape. Hein? Lo yeke kete zo ape. Hein? Ayeke azo tongana amara ti ala ayeke angere kata so awe. Hein? Amara ti ala laa ayeke abobosi so. Hein? Mara ti ala laa ayeke Grézenge, professeur Grézenge. Hein? Professeur Sepou. Hein? Professeur Siopatis, paix à son âme. Hein? Professeur Voito. Professeur Ngaro, paix à son âme. Hein? Ayeke azo ti hingango mbeti. Hein? Ayeke zo kirikiri pepe. Hein? Si azo aga ti manquer respect na ngangu kua so lo sara, atene non, lo ye ti ga président ape, lo ga président par hasard. Lo sara coup d'état. Lo za iri ti lo, lo degapa, lo gue na deuxième tour. Si lo gagner élection. Lo yeke haut fonctionnaire de l'État, commis de l'État, professeur agrégé des universités. Lo yeke professeur. Lo ga gbia ti kodro. Malgré so, na samedi, lo gue, lo yeke fa mbeti encore na acentrafricain. Lo ngba ti fa mbeti na acentrafricain malgré lourde charge so lo yeke na ni. Lo ngba ti fa. Le peu tongana ambeni so ado kodro ti ala aza, ala gue na kodro wande ti gue ti fa mbeti kâ na Sénégal, na Mali, na France, na Baltimore, na États-Unis. Hein? Mais lo yeke zo so lo yeke patriote. Lo croire na kodro ti lo. Lo ngba lo sara kete kua ti gagner kete nginza na ya ni kete ngbii. Lo kono. Lo sigi lakue titene lo gue lo sara fa mbeti na ambeni azo kâ nde pepe. Azo so kue ayeke amédecin ge, azo so ayeke apilote, azo so ayeke agronome, azo so asara kua na ya ti très haute administration de l'État. Ayeke a-élève ti lo. Ala hinga lo na kua so lo yeke sara. Lo yeke zo ti kua. Lo yeke premier ministre na gbe ti François Bozizé. Ngu oku. Lani tongana lo yeke premier ministre ape, kodro ni ayeke buba avant. Lani tongana lo yeke premier ministre ape, ngu oku so lo yeke premier ministre ape, kodro abuba. Zi bon na li ti État tout. Abon so angbiri-gbia asara kirikiri ti mu anginza ti Taïwan, ti mu anginza ti déchets toxiques, ti sara abon na États-Unis ti 1 milliard de dollars, tënë ti pétrole. Lo ga so, initiative ti PPTE, pays pauvres très endettés. Lo zi ni tout. Adéblocage ti asalaire ti depuis 1982 jusqu'à laso. Lo annulé so tout, lo leke ni tout. Adéblocage ti a-effets financiers sur 10 ans, 20 ans, lo zi tout. A-arriérés ti giriri. Parce que ambeni apremier ministre so lani aga so, président ni atene atene non, payer gi arriéré ti ni, mo payer arriéré ti mbeni aprésident so kâ ape. Lo tene non, continuité de l'État ayeke daa. Lo zi so tout. Lo ga na bancarisation. Hein? So ayeke contraire ti bancorisation. Banco asi gbii so, lo ga lo éliminer tout. Adouble facture. Hein? So na niveau ti douane, na niveau ti finance, ayeke ndi aquitancier parallèle. Lo ga lo annuler so tout. Fadeso nginza ti azo tout gi na banque. Tere ti abanquier anzere. Banque akomanse ti respirer bien. Zo kue amu nginza ni gi na banque. Abilletteur titene andi nginza ti afonctionnaire ayeke ape. Ti sara na ala bon intérêt, a-usure. Hein? Fadeso ayeke gi lani so ayeke gi abilletteur laa ayeke gérer nginza ti azo. Hein? Lo mu nginza, lo zi bon ti lo da ngbii, lo sara mo bon ti intérêt ti 5000, mo kiri na 10 000. So ahunzi awe awe. Aye so kue so ndali ti zo wa? Mais tongana aSeleka aga amu kodro, kua so lani lo sara na gbe ti François Bozizé abuba tout. Lo ga lo mu kodro na le 30 mars, nyen laa lo sara? Lo payer arriéré ti Samba-Panza. Est-ce que arriéré adoit ti ngba fade? Adoit ti ngba ape. Lo payer arriéré ti Samba-Panza, kpara ahunzi. Lo payer arriéré ti Djotodia, kpara ahunzi. Lo kiri na kete arriéré ti Bozizé so laa lo sara mbeni kete transition ti ala na Djotodia, na aTiangaï na aMbaye so. Lo payer so ahunzi. Fadeso lo kiri, lo payer arriéré ti régime ti MLPC. Hein? So Ziguélé asara nzoni kua ngbii si François Bozizé aga azi lo brutalement na yanga ti kua ni. Lo commencé même lani ti payer ambeni angbele arriéré awe si aga zi lo na yanga ti kua ni. Molenge ti koli so. Lo payer arriéré so tout. AZiguélé na aCyrus Sandi. Hein? na ambeni aministre so, Armand Sama, so lani ala yeke ministre na gbe ti Ziguélé. Ala sara kua presque 24 mois sans ala mu salaire ape so. Ala fadeso ala yeke na ngia so. L'heure so e ti payer arriéré ti 2001, 2002, ala gue na banque yeke, ague ayeke mu nginza ti ala so parce que mbi ti ti État fond ape. So kue so ayeke ndali ti zo wa? Laso lo kiri ti payer arriéré ti coton. Parce que lani jusqu'à 2013, fin 2012, mbi laa mbi yeke ministre ti yaka na gbe ti Faustin Archange Touadéra so ayeke premier ministre. Mbeni arriéré ti coton ayeke encore ape. E payer lani tout, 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 tout. Même azo so coton ti ala akapesa bi, e payer. Mais tongana Seleka aga awe, Seleka ahon. Mbi na poko Seleka jusqu'à mbi na Samba Panza. Agriculture abuba. Lo ga so, lo mu ngangu molenge ti kodro Fezouéré so ahinga kua ti agriculture. Lo za na ndö ni. Yanga ti azo ti coton ayeke na ngia. Yanga ti agriculteur ayeke na ngia. Ayeke mu na ala engrais, ayeke mu na ala ale ti kasa nde nde nde. Ala yeke sara kua. Hein? Lo mu ngangu molenge ti kodro so ayeke Dondra. Hein? So ayeke sara mbeni kota kua ti nginza ti lo kâ directeur général ti mbeni kota organisation financière. Lo ku retraite, lo ku retraite si lo ga titene lo ga ministre ape. Parce que ambeni so ala tene ala yeke angangu azo ti BAD, ala yeke ngangu azo ti assurance. Mais ala sara kua ni ngbii, ala yeke na retraite awe, ou atomba ala na kua ni awe. Si fadeso si kota nginza so ala te kâ ngbii ahunzi awe, ala kiri ge ti gi kete kete yanga ti nginza so, ayeke mu gi nginza ti e apauvre acentrafricain ti na ala mu. Mais azo tongana aDondra so, ala ngba na force ti sara kua na ya ti akota institution. Mais tongana a iri ala tënë ti kodro, lo yeke jeune, lo ke kua ti so kâ, lo kiri ge ti ga ti gagner 1 150 000. Alors que kâ lo gagner entre 4 millions et 7 millions de francs CFA par mois. Lo ga ti gagner 1 200 et quelques mille. Voilà. Ayeke azo so aye kodro ti ala. Kua so Dondra na Touadéra na azo so ayeke na ndö ti coopération. Hein? Ministre ti coopération. Hein? So normalement, lo so Touadéra doit ti mu même lo ministre d'État. Wala premier ministre laa ayeke hinga nga ape. Hein? Aussi premier ministre. Hein? Ngangu zo ti ngangu mbeti, commis de l'État. Hein? So lo sara kua na gbe ti apremier ministre oko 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 ngbii. Hein? Iri ti lo, lo laa lo yeke premier ministre actuellement. Grebada. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. So ayeke ajeune laa, aDondra o, aGrebada o, aMoloua o. Hein? So ayeke ajeune, ayeke a-intellectuel, ayeke acommis de l'État. Ayeke azo so ala peut ti sara kua na mbeni kodro nde, ala ku retraite si ala ga pepe. Ala ngba na ngangu ti tere ti ala kue. Hein? Hein? Ala sara kua. Hein? Tongana mbeni ngangu wali so Virginie Mbaikua, wali ti diaspora. Hein? Lo zi kamene na le ti awali. Lo zi kamene na le ti adiaspora. Hein? Baa kua so wali so ayeke sara na risque titene le ti ngombe awara lo. Hein? Ya ti akete akodro so ngombe ayeke sumba daa so, lo yeke gue. Dabi lo yeke gue. Inondation ayeke sara lo yeke gue. Hein? Lo na azo so ayeke lango na ya ti aLedger Plaza. Lo kue lo yeke gue kâ. Lo yeke passer même nuit na ala. Ya ti mosquée afâ, lo yeke gue. Ya ti église, wala ya ti place ti apasteur abuba, lo yeke gue. Lo yeke na retraite, hein? Lo na retraite ape. Est-ce que lo sara kua kâ na France kâ na ndo so si lo na exil économique ou exil estudiantine kâ so? Hein? Lo yeke gagner nginza kâ awe. Mais lo ku retraite awe, si lo londo ti ga parce que nginza ayeke encore ape, lo ga ti te lo gi yanga ni. Touadéra a iri azo so kue so. Ala fa mbeni vieux so ayeke na tere ti Touadéra. Ala fa. Même aMokom, aNdomande so amu ala, ala yeke représentant ti Ati-Balaka ndali ti tënë ti accord ti siriri. Ala laa, ala yeke duti. Même si ala hinga mbeti ngangu ape, mais ala yeke na adirecteur de cabinet, hein, so ahinga mbeti ngangu, hein, ayeke aider ala titene ala sara kua ni awe. Ambeni so ayeke amu ala, hingango mbeti ni ayeke mbirimbiri ape. Bon, e tete na gbia ti kodro. E tete na gbia ti kodro, e tene non, baa ministre ti so ni so, c'est vrai, lo yeke zo ti kota parti, parti ti lo ayeke na adéputé mingi. Bon, lo wara cadeau ni alingbi awe. Hein? Il faut mo remercier lo, mo gue na niveau ti assemblée, mo baa mbeni zo ti même parti ti lo ni so ayeke zo ti hingango mbeti, fade mo mu lo, mo ga mo za lo ministre place ni. Est-ce que lo so ague amu lo na niveau ti Assemblée nationale, lo yeke député, si lo gue lo remplacer mbeni mba ti lo so? Hein? Lo hinga mbeti pendere. Lo si na devant ti adéputé, lo tene tënë librement. Hein? Lo yeke zo so, lo yeke enseignant, lo yeke zo ti hingango ndo. Aza lo na ministère ti souveraineté. E baa kua so lo sara. Hein? Gourna Zacko. Gourna Zacko, c'est un jeune. Hein? Même si lo si na âge ti retraite awe, mais c'est un technocrate. Hein? Lo yeke na Assemblée nationale. Mais na kua so lo sara, lo laa lo yeke na ndö ti aprojet ti fibre optique. So mbi laa mbi ga na projet ni na RCA, na même na ya ti sous-région. Lo yeke laa na gbe ti mbi comme coordonnateur ti kua ti fibre optique. Lo hinga kua ti télécommunication ngangu. Lo hinga philosophie ni ngangu. Lo hinga aspect juridique ni ngangu. Voilà. Gbia ti kodro, e so e yeke na tere ti gbia ti kodro atene bon, e yeke sara tongana zo. Non, gbia ti kodro, ti fibre optique, gi li ti mo titene mo mu mbeni zo nde ape. Fade mo yeke mu Gourna Zacko. Ague na niveau ti assemblée, amu Gourna Zacko. Kua ni laa e yeke sara yeke yeke. Si ague a inaugurer ni na Berbérati. Hein? Na poko ti élection so, fade afibre so ayeke londo titene kota internet aga. So ayeke mbi so mbi yeke na tere ti gbia ti kodro, mbi hinga kua so azo ayeke sara oko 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 na ya ti kodro so. Si mbi yeke fa na ala so. Lo angba lo gi ngu oku. Ngu oku so tongana e bongbi tere ti e kue e soro lo, gi ngu oku ni alingbi awe, lo yeke modifier constitution ape. Na ya ti ngu oku so, fade lo yeke tokua azo na étude, na étude, na étude. Ala yeke ga, ayeke créer asociété biani biani biani, ala ngba daa awe, si e wara maîtrise ti e ti. 5 ans ni aga ti hunzi awe, ah, lo yeke hon. Mais si e sara ngia ape, si e mu entre e so, e so e buba kodro ni so, amolenge ti e kue aga kota awe. Ala kue aku titene e ga président. Allez, apembe ti ala asigi. Hein? Mbi so mbi ga président, mbi yeke na angangu molenge ti koli so akono awe, azo kue ahinga ala awe. Pembe ti ala, le ti ala ayeke be ande. Hein? Le ti ala ayeke be. Hein? Ambeni so déjà e baa comment amolenge ti ala ayeke actif na ndö ti réseaux sociaux. Ala yeke ku gi kungo. Temps ti ni aga awe. Ala yeke ku gi kungo. Ala baa mbeni molenge ti Faustin Archange Touadéra ti zi yanga lo ti sara m'as-tu-vu. Ala baa. Lo yeke na kota molenge ti koli. Lo yeke na kota molenge ti koli. Kota molenge ti wali so ala yeke na université déjà awe. Ala baa mbeni la oko titene asigi tongaso, même gi a-ita ti lo. Anga te o, azo laa ayeke na quartier ge. Asœur ti lo laa ayeke ka agbari na yanga ti lege awe. Ambeni ayeke ka keke wâ. Ambeni ayeke gue Damara avo akeke wâ ngbii aga ayeke ka. Ala laa. Même titene amu ala tongaso ayoro na ya ti l'armée so, zéro. Lo yoro ala ya ti l'armée ape. Lo yoro ala ya ti l'armée. Ala yeke duti so. Mbi mu ambeni amolenge ti mbi, mbi tene allez, Lionel, Fifi. Hein? Na amolenge ti grand frère ti mbi. Hein? Monsieur le président, comment? Tu es mon petit frère. Allez, fu amolenge ti mbi na ya ti l'armée. Mu mbeni kua mo mu na ala. Za ala tongaso, ala baa mbeni. Ala baa ape. Ala baa ape. Ala baa. Non. Baa, ayeke tongaso laa mbi fa mbi tene. Tongana e sara ngia si e girisa lege, si e mu mbeni zo nde e za ndo ti kodro so, zo so aga so, parce que habitude ti acentrafricain laa. Mo ga so mo tene non, non, l'armée so lo sara lani so, so armée ti ni ape. Ah ouais. Kanda l'armée so akiri abuba o. Ti recommencer à zéro. Mu mbeni so aga so, apuissance coloniale aga atene ah, baa lo lani, lo gue na mbage ti arusse, lo gue na mbage ti achinois, lo gue na mbage ti aisraélien. Comme mo ga so mo yeke zo ti ni, allez, mo ke coopération na azo so. Alors que alinga ape, arusse na aisraélien so age so ayeke na lege ti relation bilatérale. E yeke na droit titene e wara relation na n'importe quel pays du monde. So ni laa e yeke fa souveraineté ti e. Hein? Non, accord de Bangui so asara na Khartoum kâ si grebada na azo ti turugu kpale ala signé si gbia ti kodro aza maboko lo daa si afacilitateur na anyen kue asigné so. Non. Accord ti so ayeke nzoni ape parce que accord ni amu ambeni azo aza na ya ti gouvernement, kirikiri tongaso. Allez, ake accord so. Et ambeni azo so ala gbo ngombe kâ so, ala commencé baa tongaso na tere ti ala nzere daa. Ala wara mbeni zo so alondo ti ga titene asara bera na ala awe. Allez, bera akiri alondo. Et puis zo ni so lo mu so, lo mu ti ngu kue ape. Puisque constitution atene lo yeke na deux mandats so, lo yeke sara kue titene lo sara deux mandats ni. Ça veut dire que pendant 10 ans encore, e ngba ti gue gi na angbere azo so. Entre 5 ans na président Touadéra so lo sara ngangu kua pendere mingi, na 10 ans so mbeni zo so e hinga ala kue awe, si ala ga ti sara so ala e préféré. Peuple centrafricain ayeke choisir gi Touadéra parce que lo peut ti modifier constitution ape. Adéputé ti lo aye ti tara. Bon, mbi tene député ti lo so fade aga mbi tene adéputé de la nation aye ti tara. Peuple ake ti lo awe. Peuple akomanse ti tene Cour constitutionnelle ama go ti peuple. Cour constitutionnelle ama. Et puis Cour constitutionnelle adiko droit ake awe. Donc na ya ti ngu oku so fade lo yeke préparer transition ti ancienne génération na nouvelle génération. Donc fadeso nouvelle génération so amu pouvoir awe si ala yeke améliorer constitution sans modifier la durée et le nombre de mandats. Titene e commencer fini nouvel ordre centrafricain so. Mbi Fidèle Gouandjika, mbi yeke promoteur, mbi yeke parrain ni. Mais mbi tene so titene ala laa ayeke mu mbi titene mbi sara kua ni ape. Mbi fa ti mbi gi lege ni awe. Ala hinga mbeti ahon mbi. Ala so aga so, ala hinga mbeti ahon mbi. Parce que ala yeke gue na ya ti aformation pointue. Ala ga ti mu gi socle ni so ti améliorer titene si kodro ayeke ga nzoni. Baa, question so, pourquoi mbi Fidèle Gouandjika so mbi yeke ministre depuis 2005 jusqu'à laso. Et puis mbi commencé politique na 1976. Avant titene aparti so kue acréé. Depuis 76 so parti gi oko ayeke gi Mesana awe. Acréé MLPC. Ndali ti mbi na ita ti mbi Gouandjika Clément, paix à son âme. Na moment so a-Obrou asara coup d'état, ali kanga. Après, président Bokassa aye ti sara empire. Mbi londo mbi ke, amu mbi aza mbi na kanga na palais. Azi mbi na kanga, atokua mbi na exil na Roumanie. Sara 7 ans mbi ga ape. Na ndo so laa mbi hinga mbi tene e acentrafricain, e wani e doit titene e leke kodro ti e. E wani e doit ti duti responsable ti succès ti kodro ti e. E wani laa e doit titene e fa lege si apeuple ti e avivre bien na ya ti kodro so Nzapa aleke amu na e. Ni laa centrafricain, centrafricain. Mo yeke na ya ti parti nde nde nde, mo yeke gi centrafricain. Mo hinga mo tene zo so si azi le ti mo laso titene kodro ti mo ayeke londo kekereke biani biani na lege ti démocratie ti gue ni na devant, ayeke Fidèle Gouandjika. Parce que mbi tene vene na ala ape. Mbi risquer vie ti mbi ti tene tënë so mbi yeke tene na ala depuis 2015 jusqu'à laso. Mbi risquer vie ti mbi. Atënë so kue mbi tene so, zo oko aga acontredire mbi ape. Ala so aga atene atënë ti amilliard so, so gi akete simple tënë laa. Ala yeke mu abulletin, arelevé, ayeke sara na aPhotoshop, ayeke za 600 milliards, a 6 milliards, a 10 milliards, gbani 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 so. Centrafricain wa laa ayeke na mara ti nginza so? Zo wa laa nginza ti trésor ni so tongana si mo gue ti mu nginza titene nginza ti mo na ya ti compte ayeke 5 milliards, 4 milliards, 3 milliards? Hein? Ala londo, ala gue ahunda directeur ti banque, afamille ti directeur ti banque ni ayeke awe. Aministre ti finance o, apremier ministre o, ajuge o, azo ti cour constitutionnelle o, azo ti haute cour de la justice o. Ala peut ti gue gi fafaso na banque ague ahunda, asigi na relevé ni. Wala ala wara milliard ni awe, ala ga ni mbi partager na ala oko oko. Tënë so mbi yeke tene na ala so ayeke tënë ti kodro, ayeke ye so mbi vivre na le ti mbi. Mo so mo ye ape, mo sara plainte contre mbi. Tënë ti diffamation. Fade e gue na devant ti ngbanga, e yeke tene tënë ni. Voilà. Mais mbi kiri na tënë ti Faustin Archange Touadéra so, ayeke lo laa fade lo yeke sara transition ti ancienne génération na nouvelle génération na 2026. E kue e bungbi oko, e mu maboko. Parti nde nde nde. Mbi hunda na ala, même achef ti parti. Mbi hunda ala ajeunesse ti aparti oko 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 oko. Titene e ma tënë so. Mbi tene na ala awe, mbi tene il faut achef ti parti so, ajeunesse ni, il faut ala za pression na ndö ti chef ti ala titene adésigner ala 50-50. Koli na wali so ala ngba na ngangu ti tere ti ala. Ala hinga mbeti mbirimbiri ti tokua ala na assemblée. Parce que ngangu kua ni ayeke gi na assemblée kâ. Kâ laa si ayeke voter ala loi ni. Kâ laa si ala peut ala sara proposition de loi, atokua ni na gouvernement, aga projet de loi titene a annuler a-accord ti buba so si amunzu angba ti buba e na ni so. Ala laa peut titene abungbi ensemble asara si a annuler acontrat so kue asigné ndali ti akeke, ndali ti a-or, ndali ti anyen. Ayeke mbi yeke ma atene voilà, ambeni azo ni société 1 million de capital. 1 million de francs CFA capital. Hein? Ambeni so 10 millions de francs CFA capital. Ti zingo afonderie ti or na kodro ti e. Hein? Ti gue ti exploiter a-or na adiamant. Mo ga ti baa capital ni. Oh, ala za 10 millions na banque, na compte ti trésor. C'est ridicule. Ça, c'est ridicule. Hein? Hein? Donc, à partir ti 2021 so, acharte ti investissement na atarif so si ayeke mu ndali titene awande Il faut tarif ayeke use. Tarif ti awande, ataxe so ala ga titene ala zi afonderie ti ala ni so, so ala ga titene ala exploiter arichesse naturelle ti e so, ayeke kota nginza. Ayeke milliards de milliards. Si ala yeke sara, mo so mo yeke na ni ape, mo kiri. Apeut ti ga ti zi pétrole na uranium so na ngangu na gbe ti sisi ti mu ti hon ni ape. Ngu ti kodro ti e, transfert ni so, e yeke tokua aspécialiste ti gue ti sara aye ti ahydraulique. Comment apeut ti sara transfert ti ngu? Ngere ni ayeke ake. Hein? E ni so, e yeke ka kango, e yeke ka na kota nginza. Tongaso a-Arabie Saoudite, ala yeke apêcheur, ala yeke azo ti mawa giriri, ala yeke sara boi na amunzu poro, ala yeke sara boi na a-Anglais, ayeke sara boi na a-Américain. Laso ayeke contraire ni. A-Anglais, a-Français, a-Chinois, a-Américain laa ayeke sara boi na ala. Parce que pétrole ti ala, ala laa ayeke na ndö ni. Ala tokua amolenge ti ala na ya ti anzoni a-université na Oxford, New Hampshire, États-Unis d'Amérique, na France, ti manda économie pétrolière. A-Arabe ti amunzu so, ala laa ayeke na li ti asociété ti ala. Azo ti sarango kua ni, atechnicien ni, amu a-Chinois, amu a-Français, amu a-Américain si ayeke sara kua na ala. E kue e peut ti ga tongaso. Hein? E yeke na amatière première, nous en avons. E yeke gi matière première gingo ape, e yeke na ni. E yeke na ni. Zo laa ayeke na ni ahon e zo wa? Hein? Bon, amunzu poro ni apassé na ambeni zo si titene aza ala président, amu na ala banco awe, abata sese ti gbe ti amosoro ti gbe ti sese ti e ni, ndali ti akodro ti ala, ndali ti molenge ti ala, ndali titene awali ti ala laa ayo a-or na adiamant ni. C'est ça. Hein? Awe e ngba ti e titene e te gi atendo, e ngba ti te gi angago. D'abord ayeke nzoni kobe mingi, mais et puis ala tokua asa ti ala na e ge. Atokua agere ti cochon, atokua angbongo ti bagara ti ala kâ. Ala te amorceau noble ni kâ awe, atokua gi agbagba na e ge. Non. E mu maboko na Faustin Archange Touadéra titene lo mu kodro na ya ti 5 ans so, 5 ans ni ahunzi awe. Fade lo kiri na ferme ti lo na Damara kâ, comme lo sigi na la loi so titene amu nginza na angbere bi awe, fade lo bénéficier na ni so, fade élection ti so kâ aga, comme amolenge so ayeke du ande na assemblée so, fade ala yeke modifier, améliorer constitution ti réduire âge ti gango président, et puis ti plafonner ni na 55 ans ou na 60 ans. Aplafonner na 60 ans. Fade e yeke baa ande aye ni so depuis 1992, 1993. E te ngbii, e nzi ngbii. Amolenge ti e asara kua ti mbana na apeuple ngbii. E yeke signer gi acontrat gi kirikiri. E ti buba kodro, e gue e baa Tchad, e gue e baa la France, e gue e baa États-Unis. Aga amu na e nginza, e buba kodro. Titene richesse ti e angba. Bon, comme ala wara milliard awe, ala peut ti tene tënë ti 100 ans na amolenge ti ala, ngba ti ala daa oko, peuple apeut ti kui, peuple apeut ti baa pasi o, ngba ti ala daa oko ape, so e ye ape. Donc ni laa, gi na Touadéra si fini assemblée so, na amolenge so ayeke na peko ti lo so, ala so aga ande titene ali na ya ti assemblée so, titene e modifier constitution, e modifier code électoral. Gi na ya ti apremière année ni so, ti plafonner, e plafonner âge ti gango candidat na entre 55 na 60 ans. Et puis âge plancher ni, wala 25 ans ti monter na ni ou 28 ans, parce que Dacko aga lani na 28 ans. Voilà. Et acaution so si laso na élection ti 2021 so, mo jeune ni mo wara ti mo nginza ndo wa? Hein? Mo wara 15 millions ndo titene mo gue mo payer ti gango président. Ala gi, ala verrouiller ajeune awe. Avant ni so, mbi sara live awe, ala kiri ague abaa live ti mbi na ndö ti caution. Mbi sara live lani awe. Agi manière ti za caution na 50 000. Mbi ma tënë ni déjà awe. Mbi sara live, mbi attirer attention ti ala jeune. Hein? Mbi tene na président kodro, mbi tene président, mo tene mo yeke président ti apauvre. Na 5 millions laa, e cotiser ndali ti mo. Si mo gue mo za kâ, si laso mo ga président. E cotiser. Mo ga président. Azo ti assemblée ama tere kâ titene akanga lege na ajeune. Ala ga voter, mbi gue baa mo, mo tene ah. Mais so ayeke mo ape, so ayeke proposition ti ala kâ, ala gue na gouvernement awe. Si gouvernement ni atransformer ni na projet de loi. Si 50 millions so ague, mbi aza 15 millions. Selese, mo wara 15 millions na ndo wa? Duban, mo ke wara 15 millions na ndo wa? So depuis mo sara kua ape jusqu'à laso, mo justifier 15 millions ni so tongana nyen? Bokassa, mo ke wara 15 millions na ndo wa? Désiré Kolingba, mo wara 15 millions na ndo wa? Depuis là mo sara kua ape jusqu'à laso, mo gue ti sara bon? Non. Non. Donc, tongana lo Touadéra, e mu lo kâ awe, na ya ti ngu oku so, ajeune so ayeke gue na assemblée so, ajeune koli na wali so ayeke gue na assemblée so. Et puis mbi yeke hunda titene nombre ti awali so ayeke ministre, moitié-moitié. Mais gi azo hingango mbeti. Mais ala so ague na assemblée so, fade mbi tene na ala encore, ala annuler loi ti 15 millions so. Ala za plancher ti âge, au lieu 35 ans, akiri na ni. Mo ke wara doctorat na 25 ans. Mo si mo wara doctorat na 25 ans, docteur en droit, docteur en mathématiques. 25 ans, mo yeke médecin. Mo peut ga président ape. Il faut akungbi 5 ans wala 10 ans na pokoni. C'est-à-dire mo wara 35 ans si mo ga président. Non. Mo peut ga président na ya ti ngangu ti mo. Macron aga président na moins de 40 ans. Barack Obama, moins de 40 ans. Ala leke kodro awe. Est-ce que avieux ayeke na France kâ awe? Akota généraux so na France kâ, ngu ti ala ayeke 60 ans gbani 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 so. Hein? Ala hon Macron na ngu gbani gbani. Mais lo yeke molenge militaire laa. Lo laa lo yeke diriger une grande nation comme la France. Barack Obama a dirigé pendant 8 ans la première puissance mondiale. Mais alors, mais alors, fade e za kodro na aventurier. E za kodro na azo so ala duti premier ministre gbani ngbii, asara commerce ti ala ngbii, aleke ada ti étage ti ala, ayeke na akete commerce ti ala. Ngbii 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 tout. E mu ala kiri titene e ga na président ti kodro? Non. So ahunzi awe. Baa tënë so mbi ga ti tene na mo, peuple centrafricain laso laa. Mais mingi ala so ala yeke ma mbi, ala yeke azo ti hingango mbeti. Ala pense na tënë so mbi tene na mo ti so wala lo yeke famille ti mbi wala. Non, ayeke tënë ti famille ape. Ayeke tënë ti kodro laa mbi tene na ala so. Et puis, probabilité titene lo kue lo échoué ayeke daa. So ayeke tënë so mbi tene so, ayeke observation so mbi sara laa. Mbi laa mbi gue ti gbo maboko ti ala ti za na ya ti urne ape. Est-ce que lo duti candidat? Fade e yeke chauffer lo titene lo duti candidat. C'est ça. Probabilité titene mbeni zo so aga nde parmi e so si e buba kodro ni ti ga ti mu kodro ni so, probabilité ni ayeke. La probabilité existe, hein. Si tongana e ngba toujours gi buburu, le ti ade ti zi ape, si ahanda e na nginza, ahanda e na so, ahanda e na so, fade e yeke ma songo ni, hein. Tënë ti mbi ahunzi, mbi bara ala kue, mbi tene na ala lango nzoni, fade e yeke wara tere ande na mercredi, et puis na samedi, titene e kiri na kua ti courtier. Tongana ala yeda, chaque dimanche, à partir ti 21 heures, hein, ou 20h30 heure de Bangui, ou 21 heures, ou mbeni laa, mbi yeke sara ande live ndali ti a-ita ti mbi so ayeke na Amérique, mbi yeke sara live na minuit. Il faut e na ala e ma tere, mbi yeke sara live spécialement ndali ti asewa so ayeke na États-Unis. Fade na ya ti aminuit ou 1 heure du matin. Fade tongana live so ahunzi awe, ou na ya ti commentaire ti ala, ala laa ala yeke fa heure so mbi doit ti sara live ni, tongaso ala aussi, Au lieu titene ala ga si après ala baa sur YouTube, ala kue apeut ti vivre ni en direct. Et puis mbi peut aussi titene mbi sara na ala azo ti États-Unis, ndali ti décalage horaire, mbi peut sara aussi na heure ti be ti ala aquestion-réponse so mbi yeke inviter ala, ala yeke ga na ndö ti live ni titene na ala e te tënë. Tongaso mbeni laa na 2013, e na azo ti sewa na Washington. Hein? Mbi sara live na ala 2013, 2014, 2015. Mbi sara live na ala à partir ti 1 heure du matin, heure de Bangui. Donc na ala kâ so mbi pensé ayeke 20 heures, heure des États-Unis. Hein? Mais mbi gbo gere ti ala, mbi hunda na ala titene ala fa heure na mbi ande na ya ti commentaire ou ala gue inbox na ndö ti Messenger ti mbi, ala za heure so mbi na ala e peut titene e pika patara. Mbi mu na ala merci mingi, ala lango nzoni, ala kpe tere ti ala na Covid-19. Ala kpe tere ti ala na sida. Parce que coronavirus aga awe, azo akomanse ti girisa sida, agirisa sida. Ala ma, ala protéger amolenge ti ala tënë ti paludisme. Ala protéger amolenge ti ala. Mais coronavirus asauvé quand même azo ti sida mingi, fadeso zo agi wali kirikiri ape, embrassengo tere ayeke ape, zo kue ayeke kpe tere ti lo. So ayeke mbeni côté positif ti corona ni laa. Mais e kpingba titene corona ali na ya ti famille ti e ape. E kpingba titene e laa e mu corona si kiri e mu na ambeni azo ape. Faut e respecter ageste barrière, e respecter consigne ti OMS, e respecter consigne ti ministre ti santé. E ma tënë so gbia ti kodro ayeke tene na e na ndö ni. Mbi mu na ala merci, ala lango nzoni, laso ala ga mingi, ala si 450, be ti mbi ayeke na ngia. Nzapa abata ala, bonne nuit. Merci. Saletoke, bonsoir. Merci. Naroyeto, merci. Voilà. Mélène Kpoda, merci. Mireille Serefio, merci. Amen. God bless you too. Junior, merci. Requien, merci. Ala lango nzoni, a-ita ti mbi. Ala lango nzoni. Ala lango nzoni. Ala lango nzoni. Anselme Zara, merci. Fougué, merci. Privat, merci. Bissa, bonne soirée, merci. Arma Sama, bonne soirée, monsieur le ministre, bonne soirée. Mireille Serefio, I love you. Jennifer Ayendo, merci beaucoup. Guy Bodonam, ah, jeune homme de bonne famille. Gildas Tiangonda, Ken Lincoln, ben merci. Bonsoir, Ngambe ti mbi Saletoki. Freddy, bonsoir. Armand de Dieu. Mamadou, allez, bonsoir. Mbi bara ala kue, kue, kue. Merci, merci. Bonne nuit. Ti laso ahunzi awe, mbi yeke za ndo ti YouTube. Mbi ku a-ita ti e so ayeke na Amérique titene ala mu mbi rendez-vous titene e na ala e tene tënë. Merci, Nzapa abata ala. Allez.